Hi, ani mung Rupesh Debbarma. Ani kami wngkha Udaipur, Bonduar Chatraiphang parao. Ang tabuk Delhi University o pori tongo third year o. Ani family o chwng total seven members, hwnkhe ani ama, ani babu, tei chwng five siblings. Five siblings o ani bai kwtham, ang chwla masa, hwnkhe tei ani bwrwi mwnai masa tongo. Mo khe ani babu, miton rok kisa kisa tamo, hwnkhe baul gan rok, mane kirton gan rok rwchabo. Ang bo kisa misa rwchabo ba, Rupesh no de kisa so hago rwmano, haini bagwi bono rwchapnani ang rwjakha ta. Ani ama tei ani babu, borok kwnwino ano support khaio, borok kwnwino rwchapmungno chajago. Ano je jaga phuru rwchapmungni kunu samung rok nangkha hwnkhe borokno help khaio, borokno ano bwskango thangna bagwi loge rwo. Waisa wuisu ang chini nokhungni je phantok bari kaijak tongmani, a jagao phantok rok khagwi ang chini family no chang chubao. Abo phaltani rogo babu market rogo tlang thang khe abono ang khagwi nai babuno rohowo, hwnkhe bono ang chubao waisa wuisu babu. Ani bai song, ani mwnai song, borok ani rwchapmungno nugwi nai, YouTube rogo ang rwchapmano nugwi, ang select wngma nugwi nai, borok belai kheno kha tongthokjak, belai kheno khatung khaja wng laijak chini nogo. Ani baba tabuk Rupesh hwnkhe no bo class 4 theke no bo mane gan niji niji no rwchabo, mane mwtaini gan no rwchabo. Hwnkhe pore khe bo class 6 o hwnkhe Navodaya bo admission wngkha, hwnkhe aroni poriwi akoni bo 12 pass wngwi thang hwnkhe no Delhi University o bo tini kha. Chini borokni je Tipra Idol hinwi je chengmani, abo khub kaham no, chwrairokno utsaho rwo, chwrai khonairok jara hapung kuna twibung kuna o kwlai tongnairokno, borokno iro sogwi tubunani bagwi je tak chini TTADC je kam kaham tangmani, abono ang hambai janogo. Tai jara rwchap tongnairok Tripura Idol o, borokbo aste aste aguk phaiya wngthung, haini bagwi ang borokno kha kaham janogo. Hwnkhe boni mwnai khe Navodaya hostel o tongo, borok chajagwi tongo, kaham khe rwchapdi ama babu wng dada no sadi hairok sao ta, jate final rogo jate kaham khe rwchapnani bagwi no boni bai songrok, boni kumui songrok jotono. Ang top 7 o kawi nai belai no kha tongthokjak. Ang top 7 o kama pore ang kisa confident wngjak. Ang kha khaio ang kaisa ya kaisa kunu position no manwi mannai hinwi nai. Ani practice rok to kaham no choli tongo, kaham kheno practice khai tongo, sir song ano je gan rok rohormani, abono kaham kheno practice khai tongo. Mwsa totok rwchapmung tangsani bagwi select khaijak kha. Bolong bising twi gati o thango aswk da naithok nwng ba. Bolong bising twi gati o thango. sago bertere, twichi yakni tagoro bigne besa kantere. Phanto bubani rikutu sago bertere. Kungsi kungsi ke himwi thangke twma sing naithokte. O kwichi konti, twma sing naithokti. Tongwi maliya ani bwkhano, naba twma naithokti. Swkang tiri nono mati khe, khapang burogo tongte. Taile maliya khano methebwi, naba jwdwk cholite. Swkang tiri nono mati khe, khapang burogo tongte. Taile maliya khano methebwi, naba jwdwk cholite. Naba jwdwk cholite. Naba jwdwk cholite. Naba jwdwk cholite.